Yabe tala king misang iti ding makatuking kayaduanan. Kapasalamatan da ra Amelita Perez and family, Ronald Perez and family, Arvin Perez and family, Maria Dolores Perez, Maria Arlene Gonzalez, Mariel and Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Charis Madison Castillo, Pio Sky Corac, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quezon, Gina Aguirre and family, Regina Rodriguez, Lynn Alde, Marian Torres, Edith Abendaño, Blessy Mira Canlas, Sheila Canlas, Henry and Lovely Canlas, Joanna Santos, Cesar Manluntang and family, Nelia Santos and family, Cesar and Jocelyn Manluntang, Jefferson and Debbie Ann Santos, Dave Clarin, Jeneline Maluntang, Ria Laureano, Aaron Jeyes, Sherilyn Malit and family, Selina and Leon Watson, Lenny and Sherwin Malit and family, Rolando Pineda and family, Alia Pulusan, Ira Pulusan, Ronel Pulusan, Alcantara family, Nila Simbahan and family, Yorcueco family, Alvarado family, Jeneline Fontillo, Athena Marie Pontillo, Janine Gabriel Pontillo, Revi and Romy Romero and family, Richelle and Jake Mandal and family, Rialyn Kirby Flores and family, Gina Sese, Juliana Sese, Michelle Bonus, Lourdes Coop, Sara Milan, Veronica Wagner, Tanueco and Enriquez family, Anunciacion Maninag family. Para king birthday nang Angela Sofia Santos, para king kapagnasan da ri Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas, Arthur Wilkerson, Alcantara family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Edna Gadi, Alfredo Sandra Salazar and family, Jonathan, Diane and David Salazar, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, Joseph Benedict Healthcare, Oben and Minda Garcia and family, Nancy Garcia and family, Remy and Edna Livo and family, Bobby Cortez and family, Jen Oscar Vallade and team, Debbie Ann Santos, Dave Clarin, Franco Dale Clarin, Cesar and Jocelyn Manluntang, Jefferson and Debbie Ann Santos, Jeneline Manluntang, Joseph Marcos and Angela Sofia Santos, Rafael Dane and Franco Dale Clarin, Karen Santos, Glo Pamintuan, Alan Carr Sebastian, Alan Carr Sebastian Sival, Noli Malyari, Francesca Antonia Malyari, Alisa Marie and Arwin Rosewald de la Cruz, John Paulo Romero, Jacob Mateo Mandal, Liam Ray de la Cruz, Emelita McDowell, Ivan McDowell, Myrin Sagad, Mark and Rowena Nanu, Suji and Raquel Endo, Rogie Enriquez, Ian Erese, Charity Bodog and family, Raymond Arcilla and family, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Alice Eugenio and family, May Sunido and family, Corazon Cuellar and family, Rodolfo Aquino the Fourth, Vicky Aguilar, Joy Velasquez, Evelinda Mariano, John and Rachel Anunciacion, Sai Garcia, Risa Tibuli. Para king malagwang kapaldanan da ri Edith Mercado, Vernice Canta, Olive Pasco, Marvin Dingal, Geraldine Adan, Luz Navarro, Jacob Mateo Mandal, Gloria Yumol, Rael Galang, Amancio Mangio, Blesilda Daluzong, Renato Sagad. Pangadi taya king safe travel nang Emelita McDowell. Pangadi tala ring kaladua da ri Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Diosdado Ferres, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Adelina, Antonina, Joseph, Aleta Flores, Carmelo Basa, Romeo Basa, Rufino Santos, Armando Garcia Senior, Rosario Garcia, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Noel Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Benavista, Fatima Ong, Arlene Salva, Adelina, Antonina, Joseph, Telma, Tessie, Matilde, Lorenzo, Eso, Mendoza, Roberto, Wenceslao, John, Concepcion, Ernesto, Teresita, Aime, Dinga, Ramil, Anastasio and Loretta Macabali, Prince Cedric Pascua, Virgilio Pascua, Jose Pascua, Encarnacion Pascua, Restituto Vivian, Julia, Robert Dabi, Restituto Junior, Rogelio Dabi, Alfredo Guzman, Josephine Dabi, Marina Torres, Alfredo Torres, Rosita Torres, Loreta, Guillermo Lozano, Venancio Adan, Yolanda Adan, Eva Azahar, Leonardo Banag Senior, Cusa Pangilinan, Lisel Ann Pangilinan, Albert Rodriguez, Benita Alfonso, Gil Alfonso, Bernie Alfonso, Teodoro Alfonso II, Nel Pamandanan, Rosario Miape, Arcadio Martizo, Carmelo Rocha, Sian Kent Cambil, Nida Tendenilla, Egleserio Tendenilla, Maria Neri Tendenilla, Juan Finlac Senior, Tiborcia Finlac, Hermenegildo Finlac, Diosdado and Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Abel Tanueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Erasto Aquino Senior, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Aurelia Bantug, Roger Capati, Simeon and Eulalia Enriquez, Bong Dungca, Ricardo Garcia, Rufina and Francisco Angeles, Leonardo and Rodolfo Angeles, Eladio and Eufresina Dungca, Felipe and Genoveva Angeles, Emerenciana Tanglao. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu'y Reverend Father Raul de los Santos. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ba tang mas masikan lub lumapit kang Apu, mapiskaya at anyaduan ing nanuman kailangan tamu. Ganakal la saglit sisian ding kekatamung kasalanan, dakal pa magkulang king Dios, anyaduan ing kayang pakalulu, ba tang maging karapat-dapat lumapit kaya at midaun kaniting kekatamung banal a misa. Ginung Jesus, agkatan mu kaming manakit kabaldugan, gulut na ning kasakitan daranasan mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, agkatan mu kaming makisanmetung at panamdaman ing kasakitan da ring aliwa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, agkatan mu kaming makisanmetung king kasakitan denasan mu para kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pangaku mu ing manatili ka kapilan man karing gagawa ketang karapat-dapat at matulid. Saupan mu ke sanang makatampang mie king kekang arapan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Kanitang minunang panaun, metung ya mu salita ing mabilug a yatu. Pare-parehu la mu ring amanung magagamit. Kabang manintun lang pituknangan ding tau king bandang aslagan, miras la lugal a patag king labuad ning Sinar, at karin la menuknangan. Ngarang misabi-sabi, "Tara, gawa tamung tisa at ilutu ta king hornu." Ding tisa ilang pekabatu at ing alketran yang pekasimentu ra. "Tara," ngarang, "mitalakad tamung metung a siudad at gawa tamung toring miras banua, ba tamung maging pikabaluan at e na misalbag king mabilug a yatu." Tinipa ya ing Ginu ban lawen ne ing siudad at ing toring telakad da ring tau. Kanita, sinabi ning Ginu, "Ngening misan metung la at metung la salita, agawa ra iti. Ala nang makasabat pa king buri rang gawan bandang talwi. Mayap a, puntalan ta la at guluan a salita, ban e la mikakaintindi." Ibat karin, penyambulat na la ning Ginu ring mabilug a yatu at tiknangan deng telakad ing siudad. Iti ya ing sangkan nung bakit inaus deng Babel. Ita uling karin ne giluan ning Ginu ing salita da ring tau ning mabilug a yatu, at simbulat ding tau king mabilug a yatu. Ing amanu ning Ginu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu bang maging sariling keya. Ing Ginu ya ing sisira king tatangkaran ding bansa, bibigua na ing marawak dang nasa, Dapot ding sariling balak ning Dios manatili kabang-kaba, kapagnasan na kapilan man e la matda. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu bang maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya, sablang taung keyang lelangan lalawan na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu bang maging sariling keya. Ibat king trono na pagumasdan na sablang mabibie king yatu. Iya ing miyubug king isip da, balu na ing sablang dapat na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu bang maging sariling keya. Parangalan taya ing mayap a balita. Maligaya la ring mekiramdam king amanu at sininup da iti kilub ning pusung mayap at mapamintu. Iti manatili anggana king mika bunga. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pepalapitan na lang Jesus kaya ring dakal a tau ampon ding alagad na. Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman, ngana karela, payalyan ne ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninuman magnasang sagip king bie na, abating ne iti. At ing ninuman kabatingan king bie na king uli ku at king uli na ning mayap a balita, akit ne iti. Atin ya waring apala ing tau nung abandi ne man ing mabilug a yatu, dapot mawala ne man ing bie na. Ala yang malyaring apamayad ing tau ban magbalik ya kaya ing bie na. Anya nung pikarine mu ku ampon ning kanakung turu king ninuman kaniting kapanahunan a marawak at e kikilala king Dios, pikarine ke naman ning Anak ning Tau, potang datang na ing kaligayan ning kayang Ibpa, kambe ring kayang banal a anghel. At sinabi na pa karela, "Tandanan yu ini, karing mapilan a atyu keti, ating e takman king kamatayan, anggang e re akit datang king mitmung kayupayan ing kayarian na ning Dios." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Salamat pu. Metung mu pung linya keng ebanghelyu, ing buri kung lawen tamu ampong pigunaman tamu ngening abak. Ngana pu ning Ginung Jesus, "Nanu mong apala na ning metung a tau, abandi ne man ing yatu, mawala ne man ing kayang bie o ing kayang sarili?" What does it profit a man if he gains the whole world but suffer the loss of his soul? Pobre yu pung ibili keni keng bayung translasyun, keng simpling amanu, ban makayakma king bie tamu. Balamu pu makanini ing sasabian na ning Ginu. Nanu mung apala tamu, nung atin kang 10 saken, e na ka man biasa magmaneho? Nanu mung apala mu, nung atyu kang keka inggang signature malan, mangalagung malan, nung atin na ka man BO or anghit? Alang kwenta. Or nanung apala na ning metung a tau nung maragul ya ing mansyon na, at na ne man kasungit at alang malugud kaya? King simpling amanu, makanini pu ing sasabian na ning Ginu. Nanu mung apala mu nung bandi me ing metung a yatu, ala ne man kwenta ing bie mu. Alang matula keka, e ka masaya. E gana-gana pung pibandian, e gana-ganang itsura, bisa ku oli, aminan ta oli, lilipas at maluluma. Anya ing panikwanan yu pung pantunan, ing panikwanan yung kamtan king bie, retang tune pibandian, e luluma at e lalaus. At nanu iti? Itang atin kang kapayapan keng pilubluban mu. Itang ala kang panamdaman keng katawan mu. Itang payapa ka maski kaninu, ninung ayarapan mu. Itang malinis ka kaladua at isipan, at ala kang sisipitan nanuman king bie mu. Deni ilang panintunan mu at pagsikapan kamtan king bie, at ing bie alang angga, ing tune tula miras keka. Kaya pu? E pagnasan ing pibandian, e pagnasan ing itsura, e pagnasan ing ari-arian. Ing pagnasan mu itang payapa ka karing kapara mung tau, masaya ka pilubluban, malinis ka konsyensya, at agyu mung lawen king mata ing Dios at ing kapara mung tau. At mie kang alang angga, masaya at payapa. Amen. Amen. Kaybat na pu ning misa ngeni, dakal kekatamu, mukyat babo at mapiskang Apu. Aku mu pu mismu, gagawan ku ita. Balang kay, potang akung dili keni, e ku mu mamapis, sisiklaud ku keng arapan na, manalangin kaya. At aisip ku mu pu, potang mamapis ta kaya, nanu tang anyaduan, Ginu, maulu ku sa king cancer ku, Ginu, manakitan ku sana, Ginu, dinan mu kung pera, Ginu, wala sa ing problema karing anak ku, Ginu, payari ke sa ing bale ku, Ginu, mayari sa. Aliwa, okay mu pu ita, okay mu pu ita. Dakal tangan kailangan, dakal ta anyaduan. Pero maniwala ku pu, ing Apung Ginu, e na bie ing solusyun makanyan mu kekatamu. Wa, mapalyaring kareng aliwa, gagawan na ita, magmilagru ya kareng aliwa, kareng anyaduan tamu, pagkalub na. Pero e pu makanyan manigobar ing Apung Ginu. Neng kai nakaluat bayu na kata pakibatan. Neng kai manbubulad. Nune ing anyaduan yu pu, Ginu, manakit ku sanang sikanan lub ampong kabaldugan kening kasakitan daranasan ku. Apo, saupan yu ku pung manakit kabaldugan, saupan yu ku pung manakit kapayapan, libutan na ning kasakitan o sakit a daranasan ku. At alben yu pu, agad na kong pakibatan ning Apung Ginu. Atin ku pung balung kwentung mika-cancer ya. Pilan la pa ring anak na, atlu la pa ring anak na, anak la, anak-anak la. So, menalangin ya pu, Ginu, ngana, lako mu ku cancer, e ku pa bisang mate. Pilan banua pupunta ya king Birhen, kang Apu, manalangin, mawala ya sana ing cancer na, uluan ne sana. Pero, dat palawe kung dor, lalala, lalala. O bandang tauli, linapit ya king Apung Ginu, ngana, Ginu, okay mu pu, ngana, e ku na pu asadsad ini, kailangan kung lingunan deng anak ku. E ku na pu asadsad pupunta keti, e ku na asadsad magrosaryo. Sana pu aintindian yu, kailangan kung lingunan ing pibale-bale ku. Nung uluan yu ku pu, salamat pu. Ita ing panalangin ku. Nung e yu ku uluan, salamat din pu, atanggap ku na atin kung cancer. Makanyan tauli nang panalangin king Dios. Nung uluan yu ku, salamat pu. Nung e yu ku uluan, salamat din pu, atanggap ku na atin kung cancer. Dapat meko ya. Erapan no ring anak na, lingunan na la ring anak na. Tutuking Dominggu, pa-check ya king doktor, milagro, ala, ala ing cancer. Mewala ing cancer na. Kabang pilan yang banuang papalawe, lalala ing cancer na. Ot kaybat nang penalangin ita, bigla, mewala ing cancer. Kapilan dintang ing milagro kaya? Anyang aldo-aldo, mangadi ya, magrosaryo ya. Dintang ing milagro, anyang atanggap na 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 atin yang cancer king katawan na. At penibala na na ngan king Dios. Kanita ne dininan milagro ning Apung Ginu. Itamu man pu, potang manik tamu, e yu asahan na magmilagro ing Apung Ginu keka, o sige, mawala na ing problema mu. Sagapan na ka pa siguru ning Dios. Uling yaku, arakal ku kasakitan daranasan, ika lako ku mu, ngana siguru keka. Ali pu, nyang aku pin pu. Potang manik kayu, manyad kayung sikanan king Apung Ginu, manyad kong sala, bang kanita manakit kong kabaldugan, gulut na ning kasakitan daranasan yu. At kapamilatan na nita, saupan na katamung Apu karing anyaduan tamu. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sableng obispo at pari, ban miyabe karela ing karampatan a kagalangan at kapamintuan, anti na ning ita ring pekakatawan nang Kristo king pamanyuyu king balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk na ning gubyernu, ban e la dumayu king Dios pauli na mu ning pibandian, upaya at dangalan, manatili sa karing karelang pusu ing diwa ning tune pamanyuyu kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Eukaristia, ing sibul ning sablang grasya at buklud ning pakamal, mamunga yang tune kapayapan at pamikakalugud karing kekatang pamilya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Dios a Ibpa mi, bendisyunan mu sana ring panalangin mi, ring pakisabi mi keka. Saupan mu keng manakit kabaldugan, gulut da reting kapagsubukan daranasan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning metung sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pepala ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Kapamilatan niting pamiyabe ning Mipuri ka Ginung Dios ning metung sikluban, uli king kekang kayapan, tinggap mi ing alak a yampang mi keka. Alak a ibat karing ubas at pepala ning tau, para kekami magawang inuman ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Ginung Dios, apamatulan da ka sana deting ain a daraun mi king mitmung kapanisian at kakukuman, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ginu, wasan mu kami karing kekeng kasalanan, idayu mu kami king kekeng dewakan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, linisan da ke sana king sablang dungis ning kasalanan, deting ain a yayampang mi keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ning Dios. Makatas na la king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing parati da kang pasalamatan, O Dios, Ibpang mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngamingan kasasabi, Banal, banal. Banal, banal ya ing Dios ning mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king ligaya mu. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. pagkaluban, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung likuan na kekatamu ning Ginu. King sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kapayapan pu. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu king tauling panalangin, agkatan da kung iduku na la ring buntuk tamu, tahimik tang pasalamat king Dios, a kaybat tamu pa mung tinggap king banal a komunyon. Deti ngan, O Ginu, aduan mi at daraun mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. At para pu karing sablang tau manyawad karing kekatamung panalangin, lalung-lalu na pu ring kapatad a masakit, para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Tandaan niyo po ini, tandaan niyo po ini. Saglit, bayu ku mamendisyon. Bayu ku pa mamendisyon. Ing tauling amanu ning misa, salamat king Dios. Tandaan niyo po ita. Ing tauling dapat banggitan tamu keng misa, salamat king Dios. Masikan at itamu nagdana ning salamat king Dios. E pu palakpak. E kailangan ning palakpak. E kailangan ning Apung Ginu ing palakpak. Sabian yu kaya, salamat king Dios. Okay? Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat kekayu ngan.